Después de 3 horas de caminata aproximadamente, llegamos al salto más alto de las Sierras Comechingones. Metidísimo en la quebrada. Fueron momentos de mucha subida. Es un nivel moderado tirando a alto. Tenés que estar preparado. Tenés que tener un muy buen calzado. Agua vas a tener todo el tiempo, pero si no tenés una zapa que agarre, la vas a pasar mal. Yo se la cambié al Auti porque se estaba resbalando mucho. Bueno, ¿qué más agregar, no? Es un salto de 60 metros más o menos. Tiene 50 metros de acá hasta la parte que vemos. Y después arriba hay otros 10 metros más. Estamos en presencia del salto más alto de las sierras. Y eso está re bueno recalcarlo porque llegamos hasta acá otra vez, nos sentimos muy agradecidos y la sensación de satisfacción es plena.